Каллех дистанци мелӗпе пӗлӳ илӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи шкул ачисем нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен килте вӗренӗҫ. Ку ыйтӑва паян Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пӗлӳ ҫурчӗсенче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен хисепӗ кашни кун ӳсет. Иртнӗ талӑкра кӑна 100 ытла вӗренекен ҫак амака ҫаклатнӑ. Паян Чӑваш Республикинчи вӗренӳ учрежденисенче 660 ҫын аптрать. Вӗсенчен 430-ӑшӗ шӑпах Шупашкарта. Эпидемиологи лару-тӑрӑвне шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗп хулари шкул ачисене дистанци мелӗпе вӗрентме сӗнчӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, нарӑс уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен ачасем ҫапла вӗренӗҫ. Шупашкарти хушма пӗлӳ паракан учрежденисем те ку тапхӑрта инҫет мелӗпе ӗҫлӗҫ. Ытти районпа хулара лару-тӑру ансатрах. Шупашкар районӗ кӑштах хӑратать. Хӑш-пӗр классене дистанци мелӗпе вӗрентӗҫ. Палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ларура ытти ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Сӑмахран, сӗт тирпейлекен предприятисене ҫӗнӗ патшалӑх тӗревӗ пулӗ. Республикӑра халӗ 20 сӗт завочӗ. Иртнӗ ҫулта 446 пин тонна чӗр сӗт туса илнӗ. Вӗсенчен 218 пин тоннине Чӑваш Енре тирпейленӗ. Сӗт тирпейлекен предприятисем енчен те кӑҫалтан юлашки 5 ҫул туса илнинчен вӑтам цифринчен ӗнтӗ сӗт нумайрах тирпейлерӗҫ те кӑҫалхи ҫул, вӗсене вара ҫак тӑкакӗсен пӗр пайне патшалӑх саплаштарма пулӑшать. Ҫак тӑкаксене саплаштарма патшалӑх хыснинче 13 миллион ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Кунне вӑл 2022 ҫулта 19 пин тоннӑна яхӑн сӗт ытларах тирпейлеме пулӑшать. Сӗт тирпейлекен предприятисем хатӗр-хӗтӗр туянсан та тӑкаксен 30 процентне хыснаран саплаштараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Егорова, Юрий Марков.